welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku akan ngelakuin my squishy dress. So di video squishy dress ini aku lumayan agak aneh. Kalian bisa lihat sendiri di poni dan juga di rambut dan juga di muka. Muka aku sedikit bulet dan juga rambut aku bukan. Ini aku nggak biasa banget nih begini nih poninya. Bawa aku. So di video kali ini aku akan ngelakuin squishy dress. Ada WhatsApp ya, Kak? Ya ada. Oke, sorry ya, tadi aku tunggu mama aku, dan hari ini aku akan ngelakuin squishy dress dan ya started. Jadi yang kalian yang aku butuhkan di squishy dress ini adalah gunting dan isolasi. So ini ituan pertanyaan ada di dalam. Ini aku ada 10. Ada 5. Ini ada 5. Ini aku ada 5 doang. Ini ada 5 doang. Jadi aku keluarin. So let's get started. Jadi yang pertama aku ambil dulu ya. Mandi squishy. Oh my god. Mandi squishy lagi. Mandi squishy, oke. Aduh, aku pengen beres. So yang kedua plastikin squishy. Aku pakai ini dan aku udah nyiapin isolasi untuk itu, dan aku akan melastikin. Ini bukti untuk aku melastikin. Aku udah membuat tadi, tapi itu gagal videonya. Jadinya aku bikin lagi deh. Iya. Masa jangan paman ada boboiboy. Iya. Coba kesini dah. Enggak beneran ada nggak bohong. Iya, tapi kamu nggak mau. Sorry ya guys, tadi ada aku akan manggil.
Jadi aku mau melastikin dulu. Aku udah selesai melastikin. Cuman ini agak kebuka gitu. So, yang ketiga. Waxing squish. Nggak betah gini aja. Waxing squish aku pakai ini. So, aku waxing dulu ya. Aku udah selesai waxing. Ambilin itu Kak, ambilin itu adek Kak. Tutup papa. Oke. Sorry tadi aku. Dan ini udah aku waxing sampai 3 menit. Oke, sambil nunggu kita. Ini tinggal 2 dan aku ini. Teriak ayo squishy duluan. Oke. Aku mau teriak duluan. Aku di sini. Aku di sini. I love squishy. Oke, tadi itu sungguh memalukan dan ini nggak usah pakai merem. Squish eksperimen 3 menit. Squish eksperimen 3 menit kayaknya. Oke, aku eksperimen dulu. Oke, udahan ditaruh di kulkas. Tinggal nunggu 3 menit. Oke, udah 3 menit. Sekarang waktunya kita buka ininya dulu. Baru aku ambil squishy dulu. Oke, jadi udah aku ambil. Dan ini tuh kayak plastiknya mengembun banget. Dan coba kita squeeze. Oh my god, thumbs up ini. Ini masih oke, slow banget. Sekarang buka ini. Oke, gimana? Ya. Ini kayak di sini udah apa itunya udah lepas. Apa itu? Kayak selada-selada itu udah lepas dan sini kayak ada duanya. Jadi seperti ini deh. Ini tempat bekasnya tuh di sini. Nggak ada lagi. So guys, thanks for watching. Apa yang jadi, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bagi kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Caranya klik tombol merah yang ada bacaan subscribe atau langganan. Kalian klik tombol itu sampai warnanya abu-abu, berarti tandanya kalian udah subscribe. Oh iya, ini di video ini masih belum ada yang subscribe channel aku loh. Makanya dari kemarin aku usahain video-video itu banyak. Nah, habis itu baru mungkin kalian akan subscribe di video ini. So ya, oh ya, di video ini kalian pokoknya harus subscribe semua video aku. Tapi bagi kalian yang gak suka dengan video aku, jangan klik tombol like atau subscribe ya. Tapi kalau suka, kalian harus klik tombol itu sampai subscriber aku itu jadi banyak dan juga like-nya juga jadi banyak. Pilihnya yang begini ya, jangan yang begini. So ya, bye-bye.